Sarap. Magluto tayo ngayon ng salay-salay. Salay ginto. Yan, lagyan natin ng kamatis. Yan o. Suka. Yan. Salay ginto. Yan, lagyan natin ng bawang. Luya. Sibuyas. Halo-halo na natin. Yan. Sili. Kamatis. Yan, yung magic sarap. Lalong sumarap pang niluluto. Saka Fidel iodized salt. Silver Swan, puting sukang puti. Yan. Yung takpan. Yan, kumukulo na. Yan, kumukulo na. Sarap na. Yan. Luto na to. Isda lang to. Isang kulo. Luto na. Yan o. Sarap. Yan o. Kain na na. Sarap. Sarap.